الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أيها المستمعون والمستمعات والمشاهدون والمشاهدات لإذاعة الفضيلة في هذا الوقت المبارك، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله أوقاتكم. فأهلا بكم ومرحبا في درس جديد من دروس فقه العبادات والمعاملات. أسأل الله جل في علاه أن يوفقنا جميعا لما يحبه ويرضاه، وأن يجعل عملنا لوجهه خالصا، وأن لا يجعل لأحد منها شيئا. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, yen tori yo juulu e Nelaaɗo men on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokki kan, Allah tawata kan diina jokkuɗen. Allahumma amin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, wonɓe e heɗaade Radio Bonheur fewndo ɗoo, e wonɓe e seedaade mbodooji ɗin ka site Radio Bonheur fewndo ɗoo, on jaaraama, on jarnaama, on sannaama, on tolnaama. Hiɗon weltanaa, hiɗon du'anaa. Haray ko bismilla mooɗon e winndannde heyre nde wonɗen e binndalle ɗe wonɗen e etaade fii no faamiren dewe ɗen e no faamondiren ko huuwondire ɗen kadi no Lislaamu on walliniri non. Haray hannde ko winndannde heyre, inchallah. Wano gelorɗon non, ko deftere wonɗen e janngude wi'eteende Fiqhu Sunna, nde karamokoojo wi'eteeɗo Sayyid Saabiq wallifii. Ko ka dambugal fii julɗe wonnoɗen, ka toɗɗagol tigi tigi, ko fii juma on, julde juma nden, ko nden wonnoɗen e muuɗum. E winndannde men feƴƴunde ɗoo, ko fii shartiiji juma ɗin wonnoɗen e yewtude fii muuɗum. E sakkitorɗen ɗoo, e limoore ko njelo waawata heɓaade si wi'ee juma no waɗɗii ɓe. En yewtuno ɗon. Hannde fuɗɗitoren ɗoo makaanul jum'ati, nokkuure ka juma juuletee ɗon. Kanko wallifiiɗo on ɗoo, yo Allahu yurmin en, yurmina mo, yaafo en fow. O maaki ɗoo, wonande wonɓe e ndaarde ka deftere, yo ɓe fonto haa ɓe yi'a ka winndi ɗon, makaanul jum'ati. O wi'i, "Al-jum'atu yasihhu ada'uha fil misri wal qaryati wal masjidi wa abniyatil baladi wal fada'i attabi'i laha." O maaki no sella juma on, hino sella tottugol mo e saare. E Misri ko saare, ko ville, wal qaryati e hoɗo, ɗum ko wano misiddaaji ɗin ni, maa fulasohoy koy, wal masjidi e juulirde, wa abniyatil baladi e cuuɗi ɗin ka saare, maha, ko maha kon ka saare. O wi'i, wal fada'i e buruure kadi, attabi'i laha, jokkutunde saare nden, balliyeeji ɗin. Kama yasihhu ada'uha, wano sellirta kadi tottugol juma on, fi akthara min mawdi'in, e nokkuuji bus ɓattondirɗi e quartier gooto, no sella waɗugol ɗon juulirɗe buy. Ɗum kadi karamokooɓe ɓen no yeddondiri ɗon moƴƴi. Ɓe inna ta'addudul jumu'aati, no gasa o wowloya fii muɗum yeeso. Yalli no sella e nokkuure wootere jumaaje ɗiɗi juulee ɗon, saare wootere jumaaje ɗiɗi, maa quartier gooto jumaaje ɗiɗi, jumaaje tati, jumaaje nayi. O wi'i no sella. Faqad kataba Umaru radiyallahu anhu ila ahli al-Bahrain. Umar windanno yimɓe Bahrayni ɓen, o wi'i, "An jammi'u haythu kuntum." Mooɓee waɗon juma, juulon juma ka wonɗon woo ka wonɗon. Rawahu Ibnu Abi Shayba, o batte ɗoo ko fillii mo ko Ibnu Abi Shayba ka Musannaf makko o addi mo. Wa qala Ahmad, Imam Ahmadu maaki, isnaduhu jayyidun, tuugorde oo ɗoo batte hino moƴƴi. Wa hada, ɗum ɗoo, yashmalul muduna, ɗum no mofti ca'e ɗen, wal qura, e koɗooli ɗin. Wa qala Ibnu Abbasin, Abdullah ibn Abbas o maaki, radiyallahu anhuma, O maaki, "Inna awwala jum'atin", wo juma arano on, "jummi'at", mooɓaaɗo juulaa juma, "fil islaami", ka lislaam, "ba'da jum'atin", ɓaawo jumaare, "jummi'at", nde mooɓaama, nde juulaama, "fi masjidi rasulillahi", ka juulirde Nelaaɗo Allah on, sallallahu alaihi wasallam, bil madinati, ka saare Madina, ɓaawo juma juulegol ka saare Madina, ka juulirde Nelaaɗo, juma heerɗo ɗon on, o wi, "La jum'atun", ko jumaare, "jummi'at", nde mooɓanaa, "bi Jawatha", e nokkuure no wi'ee Jawatha. O firi ɗon, o wi, ko honto Jawatha? O wi, "Qaryatun min qural Bahrayni." Ko saare e ca'e leydi no wi'ee Bahrayn. Rawahul Bukhariyu wa Abu Dawuda. Wa ani Layth ibn Sa'din, ittama e oo ɗoo, anna ahla Misra, wonde yimɓe saare Misra nden, wa sawahiliha, e yimɓe hoɗuɓe ka daande maayo Misra, daande caangol Niil Misra, kaanu ɓe wonino yujammi'una, hiɓe mooɓo juula juma, ala ahdi Umar, fewndo Umar, wa Uthmana, e fewndo Uthman, bi amrihima, e yamiroore maɓɓe kamɓe ɗiɗo, kamɓe khalifaaɓe ɓen, mo bee fewndo muuɗum. Wa fiiha, tawi no e leydi Misra ndin, on tumaati rijaalun, worɓe, mina sahaabati, jeyaaɓe e sahaabaaɓe Nelaaɗo. Ɓe mooɓotono, ɓe juulayno e leydi Misra ndin, ɓe juulayno ka ca'e, ɓe juula kadi ka daakaaji wonɗi ka sera ndiyan. Hoɗuɓe ka sera ndiyan ɓen, daakiiɓe ton ɓen, maa ko ɓe yaari ton ko fii aawugol, maa remugol, maa aynugol, ka takko ndiyan ko ton daakete, ton kadi ɓe juulayno ton juma. O sembiniri ɗum wonde non hari sahaabaaɓe Nelaaɗo no ton nu. En Amr ibn al-As ko ton o wonno gouverneur. Jooni non si tawi sahaabaaɓe no ton nu, ɗum waɗaama, ɓe wi'aali, "Hee, o woye ɗum ɗoo gasataa ko bee tun ka misiddaaji njani, maa ka ca'e njane." Holli no waawi waɗeede kadi hay ka fulasooji. Wa an Ibn Umara, ittama e Abdullah ibn Umar, annahu kana yara ahlal miyahi bayna Makkata wal Madina yujammi'una fala ya'tibu alayhim. Abdullah ibn Umar o wonino himo yi'ayno yimɓe hoɗuɓe e daande ndiyan. Yani ahlul miyahi, yimɓe ndiyan arɓe tun e daaki ka takko ndiyan ɗon, imma ruumugol ma wongol ɗon aawa, wonta ɗon seeɗa, hay si tawi na duumagol wongol ɗon, ma wen ko ɗon konti ko fulasooji. O yi'ayno ɓee ɗoo, ɗum tawi ko hakkunde Makka e Madiina, beeli no ton nun, e nokkeeli ka ndiyan woni, mustanqa'at. O yi'ayno, Abdullah ibn Umar yi'ayno hiɓe juula juma. Wonde hara mo rewa feƴƴa ni, o yahi ɓe juula juma, o felaali ɓe. Fala ya'tibu alayhim. O felaali ɓe, o inni, "He, ɓe mbawno ko majjuɓe onon yimɓe fulawa. Ndaare ko juuloton juma, hay yahon ka misiddaaji, hay yahon ka ca'e njane." Fii kala ko fulasooji, o tawi ɓe juula ton juma, kono o felaali ɓe. Holli wonde o yi'aa ɗum ko ella, sabu na sahaabaaɓe ɓen, si ɓe yi'ii huunde ko ella ka nder diina, wi'ugol ko kulol e hersa, ɗum ɓe accirtaa ɗum few, ɓe yetto on tigi ɗum ɗoo gasataa. Rawahu Abdurrazzaq bi sanadin sahih. Ko filli o batte ɗoo ko Abdurrazzaq ka musannafu makko, wallifii ɗon wi'i tuugorde nden hino selli. Ɗoo en anndi wonde hay ka fulasooji, hay ka koɗoloy fanɗukoy, no sella ka ɓe juula juma, mais taa ko bee ka misiddaaji njani tun. Taw si non almaamiiɓe ɓen ka misiddaaji njani, ɓe jaɓanay ɓe ɗum, ka fulasoohoy koɗoloy tosokoy, wonde hara ko yettesooɓe tun hoɗi ton. Ɓe newnay ɓe juul ton juma, hara ɓe arataa ka misidde njande ga, ɓe adda hara gorooje ɗen aray e ɗum ɗoo e ɗum ɗoo. Karhan, kono non no dagii, no dagii. Koɗolun ko kun fanɗi woo, ko kun fanɗi, kun waawi juulde juma. Munaqashatu ash-shuruti allati ishtarataha al-fuqaha'u. O wi wiɗagol shartiiji ɗi, ɗi fuqahaaɓe en, karamokooɓe fiqhu ɗen, ɓe waɗi shartiiji fii juma. Wiɗondirgol ɗi, maanaa ko dartugol ɗi moƴƴi, wiƴƴitoo, ndaara hii no selli kaa sellaa. Ɗi wiƴƴitagol ko pottingol ko tawata nafataa kon fii ɗaɓɓutugol ko nafata kon ka. Wiƴƴitagol. Gertogal no wiƴƴitoo, ngal pottinay leydi ndin haa ngal hawra e ko ngal faalaa kon, ngal moɗa, maa si ko gabbe, ko wayi wan non. Jooni non, wiɗagol ɗii ɗoo shartiiji ɗi fuqahaaɓe en waɗi, ɓe waɗi shartiiji bus fii oo juma. Jooni non, karamokoojo mo faalaa ndartide ɗi gootun gootun. Taw si hii ɗi ko ɗi sharti ka naa ɗi sharti. O wi'i, taqaddama al-kalaamu, haala kan ardinoke, ala anna shuruuta wujuubil jum'ati, wonde shartiiji waɗɗagol juma ɗin, e hino ɗi ɗoo. Adh-dhukuuratu ko ngoraagu, wongol gorko, wal hurriyatu e ndimaagu, wa sihhatu e cellal, wal iqaamatu e ñiiɓugol, wa adamul udhri e waasude nganto, al muujibi waɗɗinoowo, lit takhallufi anha tultugol juma on, kama taqaddama wano ardori non kadi, annal jamaa'ata wonde jamaa on shartun ko sharti li sihhatiha sellugol julde nden. Ɗii ɗoo shartiiji fow e wowlanooma ɓaawo. Wonde juma on, fii yo waɗɗo goɗɗo, yo taw hara ko gorko, waɗɗaaki debbo, taw ko dimo, waɗɗaaki yette sojo, yo taw hara mo selli, waɗɗaaki mo sella, yo taw hara himo ka makko, waɗɗaaki seteejo, yo taw o mara nganto haɗayngo mo tawegol juma on. Yo taw kadi hara ko jamaa. Ɗun ɗon fow feƴƴi. O wi'i, "Haadha huwa al-qadru alladhi jaa'at bihi sunnatu." O wi'i, ko ɗun ɗoo woni embere nde sunna on ari fii mun nde pet, ko ɗun ɗoo. "Walladhi kallafana Allahu bihi", ko Alla, ko ɗun ɗoo woni ko Alla fawi en. Juma, ko ɗii ɗoo shartiiji pet. Amma ma wara'a dhalika, amma ko wonti ɓaawo ɗun ko mina shuruuti, immorde e shartiiji, allati ɗin, ishtarataha, shartiniiɗi, ba'dul fuqahaa'i, yoga e karamokooɓe fiqhu ɓen, fa laysa lahu aslun yurja'u ilayhi, ɗun maraa lasli yilteteeɗo e muuɗun, wala mustanadun yu'awwalu alayhi, ɗun alaa kadi tuugorde e soɓɓindeteende e mun, faweteende mo, awwala alayhi, ko yaakitorgol, alaa tuugorde yaakitorteende. O wi'i, "Naktafi, en yondinoray huna ɗoo, bi naqli eggugol ma qaalahu, ko wi'i ɗun kon, saahibu rawdati nadiyati, jonde e deftere wi'eteende Ar-Rawda Nadiya." Qaala, o wi'i ka deftere makko Ar-Rawda, o wi'i, "Hiya juma ka sa'iri salawat, no wano julɗeele luttuɗe ɗen fuu, no wano julɗeele farilla luttuɗe ɗen jowi. La tukhaalifuha, juma lunndaaki ɗen julɗeele luttuɗe, la tukhaalifuha li kawnihi lam ya'ti ma yadullu ala annaha tukhaalifuha." Wo juma sertata, lunndataa ko julɗeele luttuɗe ɗen, sabu wonugol araali ko tinndinta wonde juma on no lunndii ɗeya julɗeele luttuɗe. Bi maana, juma e waqtuuji luttuɗi ɗin, julɗe luttuɗe ɗen fof ko ɗe gootun, waawataa sertude sinaa hara dalil ar holli wonde juma on kañun bee ɗun ɗoo tawee e hoore ɗun ɗon kan shartinaaka e ɗeya julɗeele luttuɗe. Wano khutuba on non, wano wongol ko bee hara ko jamaa. Ɗun ɗon juma on no hertori. O wi'a fi hadal kalaami, no e ka haala ɗoo, isharatun, sappande, ila raddi, faade e ruttugol, ma qiila, ko wi'aa kon, min annahu, wonde ko haani anndugol kon, yushtaratu, no shartinaa, fi wujubiha, fi waɗɗagol juma on, no waɗɗinaa, al imamul a'zamu, woodegol almaami mawɗo on, yani lanɗo on teri. Wal misru, e woodegol saare njannde, al jaami, mooɓunde yimɓe buy. Wal adadul makhsus, e limoore hertinaande, 40, 30, 20. Fa in hadhihi shuruta, tabitii ɗi shartiji ɗoo, lam yadulla alayha dalilun, tindinaali ɗi dalil, yufiidu, mo no nafa wurin, istihbabaha, yiɗegol ɗii ɗoo. Fadlan, itti e sikke kan, ɓurtii non, an wujubiha, ga e waɗɗagol ɗi. Fadlan, ɓurtii non kan, itti e sikke, an kawniha, laatagol ɗin ɗon, shurutan, ko ɗi shartiiji. O wi'i, wi'ugol jooni ko bee tawa juma sellataa sinaa lanɗo teri on tawee. Wi'ugol juma sellataa sinaa e koɗooli njani, njani, njani ɗi misiddaaji njani ɗin maa ca'e njane ɗen. Juma sellataa sinaa hara adadu hasaba kaari heɓi 12 maa 40. O wi'i ɗii shartiiji ɗoo, dalil tindinaali hay hiɗi yiɗaa. Na firi non wi'ugol ko bee ko ɗi shartiiji maa ko ɗi farillaaji. Naam. O wi'i, bal accu, ida salla rajulaani, si tawii juuli worɓe ɗiɗo, aljum'ata juma, fi makaanin e nokku, lam yakun fiihi gayruhuma, tawa alaa e nden nokkuure ɗon woɓɓe goo sinaa kamɓe ɗon ɗiɗo, jamaatan, ɓe juulii nde jamaa, faqad fa'ala, haray ɓe waɗii ma yajibu alayhima, ko waɗɗii e maɓɓe kamɓe ɗiɗo telen ka juma. Fa in khataba ahaduhuma, si goɗɗo maɓɓe waɗii khutba on, faqad amila bi sunnati, haray ɓe gollirii sunna on. Wa in taraka al khutbata, si ɓe accii ɗon khutba on, ɓe juulii tun juma on darɗe ɗiɗi, fa hiya sunnatun faqat, o wi'i khutba on ko sunna tun. O addoyay ɗum kan haala ɗon yeeso. O wi'i, walawla hadithu Tariq ibn Shihabin al-mutaqaddimi, aw al-mutaqaddimu lil wujubi ala kulli muslimin bi kawnihi fi jama'atin wa min adami iqamatiha fi zamanihi sallallahu alaihi wasallam fi ghayri jama'atin lakana fi'luha furada mujzi'an ka ghayriha min as-salawati. O wi'i sinaa o hadith mo Tariq ibn Shihab, mo o, lawla hadithu Tariq ibn Shihab al-muqayyidi, na mutaqaddimi de, al-muqayyidi lil wujubi ala kulli muslim bi kawnihi fi jama'atin wa min adami iqamatiha fi zamani sallallahu alaihi wasallam fi ghayri jama'atin lakana fi'luha furada mujzi'an ka ghayriha min as-salawat. O wi'i sinaa o hadis mo Tariq ibn Shihab, mo o adduno, en janngino mo ɓaawo, on ɗon no tonngini, no waɗi, no tonngini, no shartini waɗɗagol juma on, yo taw hara ko jama. Sinaa on hadiisa non wonde julɗo fow no waɗɗii mo e juulugol juma on si ko e jama, e wonde Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam e nder zamanu makko on fow juma juulaaka sinaa e jama, sinaa ɗii ɗoo dalilji ɗiɗi nun, wonayno wurin waɗugol juma on hara ko gooto gooto no yonayno, wano woniri non julɗeele luttuɗe ɗen gooto gooto no waawi ɗe juulude. Fanaa tawii ma ko an tun, a heɓaali ɗimmo, a juulay fanaa on kaa a juulataa. Alansara men, futuro men, geeƴe men, subaka men. O wi'i sinaa ɗii dalilji ɗoo ɗiɗi nun, harayno juma kadi si tawii ma an tun, a immoto tun waɗa khutuba haa gaynaa juula darɗe ɗiɗi hara yoni. O wi'i ko ɓay tun oya hadis mo Tariq ibn Shihab, o haalani en dow, o janti ton wonde Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maakani en, o maaki, "Al-jum'atu haqqun wajibun ala kulli muslimin fi jama'atin." Ay, juma ko haqqe waɗɗiiɗo e hoore kala julɗo e nder jama. Sinaa o hadisi ɗoo, ɗon goo. Ɗimmun ɗum, tawde Nelaaɗo fewndu makko on fuu, ko juma juulaaka on, juma juulaaka hara ko gooto gooto. Sinaa ɗii dalilji ɗoo ɗiɗi nun, harayno juma kadi no waawno juulireede gooto gooto, wano waqtuuji luttuɗi ɗin non. Naam, o wi'i, "Wa amma ma yurwa," amma ko filletee wo Nelaaɗo no maaki. Wi'e, "Min arba'atin ilal wulaati," juma sellataa sinaa ɓorde nayo heɓi dow ton, tawa kadi ko lanɗo on, hara lanɗo no tawaa. Lanɗo imma ko lanɗo teri on nden e nokkuure nden ɗon, si ko e préfecture, hara préfet on no tawaa. Si ko ka sous-préfecture, hara sous-préfet on no tawaa, maa mairie on no tawaa. Si ko capitale, yo taw hara gouverneur on no tawaa, maa président on, maa ministre de l'intérieur, maa ɓe en, ɓe en. O wi'i ɗum ɗoo, ko filletee e ɗum ɗoo kon, o wi'i, "Fa haadha," ɗum ɗoo, kadi sarraha, gomɗii feññini, laɓɓini, a'immatu sha'ani, almaamiiɓe fiyaake on, yani annduɓe hadiisaaji ɓen, bi annahu, no ɗum ɗoo, laysa min kalaami nubuwwati, wonaa e haala annabaagal ngal. Yani, naa Nelaaɗo maaki. ولا من كلام من كان في عصرها من الصحابة. Wonaa wurin hay haala e wonnooɓe e fewndo annabaagal ngal, immorde e sahaabaaɓe, hay wonaa haala sahaabaaɓe. حتى يحتاج, haa ɗun hatonjinne, إلى بيان معناه, ɓangingol ko honɗun woni ko faandaa e muɗun, أو تأويله, maa firgol ɗun ɗon, inna ko nii haanaa naɓireede. Ko maapinnoo en ko si ko Nelaaɗo maakunoo ɗun, maa ko sahaabaaɓe ɓen wi'unoo ɗun ɗoo ka haala ɗoo. Ɗon harayno en jiɓotono ko honno hiɓɓindirten hakkunde ɗun ɗon e ɗiya dalilji. Inne waɗen ta'awil. Kono ɓay o wi'i, وإنما هو, anndu ɗun ka haala ɗoo, من كلام الحسن البصري, ko haala Imaamul Hasan al-Basri, ko e taabi'yanke ɓen o jeyaa. Idan ko honno watten? Ko en wallinka to. Ko en wallinkan ɗon haala to. ومن تأمل فيما وقع في هذه العبادة الفاضلة, mo taskike, moƴƴi, yurnike ko yani kon e ngal dewal mawngal ɗoo, ɓurngal ɗoo, التي, ngal dewal, افترضها الله, Alla farlii ngal, عليهم, e hoore maɓɓe, kamɓe julɓe ɓen, في الأسبوع, e nder yontere nden, وجعلها, o waɗi ngal dewal ɗon, شعارا, ko sakkaare, ko maande, من شعائر الإسلام, e maandeeji ko lislaamu annditirtee, وهي صلاة الجمعة, ɗun le ko julde juma nden, mo taskike ɗon, من الأقوال, immorde e konnguɗi, الساقطة, yanuɗi, fukkiiɗi, ɗi yonaa hay huunde. Saaqit ko alaa qiima, liɓaa ka leydi. Konnguɗi ko yani e ɗun. والمذاهب الزائفة, e laawi meereeji. Zaif ko, yani ko faux. Zaif, zayfu. Ko woni faux, ko woni piraté, hara na alaa, na tigi tigi. Konnguɗi ɗi wonaa tigi tigi. والاجتهادات, e tinnaareeji, الداحضة, meereeji. Yanuɗi, ɓowruɗi, dahda, ko waɗugol huunde meere, e liɓa nde, talla nde. Mo ndaari ɗun ɗoo, قضى من ذلك العجب, o ñaaway e hoore ɗun ɗon ŋalaw. So taskike ɗii konnguɗi ko wowlaa kon e ngal dewal mawngal, farliingal, waɗaangal fewndo Nelaaɗo, waɗaa fewndo sahaabaaɓe, ko yimɓe ari waɗi tinnaareeji tun, wakkilaareeji, waɗi ɗun laawi laawi, konnguɗi konnguɗi, waɗi shartiiji, bee ɗun ɗoo, bee ɗun ɗoo, bee ɗun ɗoo, bee ɗun ɗoo. Tawa ko konnguɗi ɗi mahaaki e hoore dalil, o wi'i, kanko tigi o ñaaway ɗun wonde haray ŋalaw no e ɗun ɗoo, ɗun ɗoo no ŋalɗini ye. O taway no ŋalɗini. O wi'i seedee mun, o wi'i, فقائل يقول, wo wi'oowo goo no wi'a, الخطبة كركعتين. Khutba on no wayi wa darɗe ɗiɗi, maanaa ko darɗe ɗiɗi, yani juma, ɓe inna juma ko fanaa lonti. Ɗeya darɗe ɗiɗi luttuɗe, ko woni, ɗen woni khutba on. O inna, وإن من فاتته, wo mo khutba on laawi, لم تصح جمعته, haray juma makko on sellaa. O wi'i wan ɗin konguɗi ɗon, no woodi wi'ooɓe ɗum, wonde juma ko darɗe ɗiɗi e khutbaaji ɗiɗi. Khutbaaji ɗin ɗiɗi ko lonto darɗe ɗiɗi ɗe, wano fanaa mari darɗe nayi non. Mo tawaaka khutba on, haray o maraa juma. وكأنه لم يبلغه, a sikkay o wowluɗo ɗum ɗoo hewtaano mo, ما ورد, ko joli kon, عن رسول الله, immi e Nelaaɗo Allah صلى الله عليه وسلم, من طرق متعددة, laawi linti lintini, laawi buy, يقوي بعضها بعضا, yoga e majji no sembina yoga, ويشد بعضها عضد بعض, yoga e majji e sembinay cemle yoga, maanaa yoga e majji sembinay e doole ɗiya. Wonde Nelaaɗo maaki, أن من فاتته ركعة, mo fuutorii ɗum darnde, من ركعتي الجمعة, immorde e darɗe juma ɗen ɗiɗi, darnde aranere nden fuutike mo, فليضف إليها, yo wattu e nde darnde nde o heɓi nde almaami, أخرى, darnde goo, وقد تمت صلاته, tawa julde makko nden timmi. A sikkay o wi'uɗo wonde mo tawaaka khutba on o maraa juma, a sikkay oɗo hadis hewtaali mo. Si tawi hay darnde aranere nden si fuutike ma, a hewti ka darnde ɗimmere, a tawti ɗon, on juulidi an e almaami on nden ɗon darnde, luttande almaami on, Almaami salmini, a immike a watti ɗon darnde goo, haray a heɓii juma. He, an ittee sikke kan, e si a taw ka fuɗɗoode e darnugol juma on. E jaka, wi'uɓe wonde mo tawa ka khutba on haray o mara juma, haray ɓee ɗoo falji. O wi, wa qaa'ilun yaqul, o wi, wala balagahu, hewtaali mo, gayra hadha al hadith, ko wona oo ɗoo hadith kadi, min al adillati, wala balagahu gayru hadha al hadith, hewtaali mo kadi ko wona oo ɗoo hadith, min al adillati, immorde e dalilji tindinooji wonde mo hewti darnde wootere, Nelaaɗo maaki, man adraka raka'atan min as-salati faqad adrakaha, mo tawaama darnde wootere e julde, haray o hendike nden julde ɗon, a sikkay ɗii ɗoo hadisaaji hewtaali oo wiiɗo ɗum ɗoo. Ɗum waɗi ko karamokooɓe wiiɓe ɗum. Wiiɓe mo tawaaka khutba on, mo ari tawi khutba gasi, hay so o tawaama darnugol ngol, o juulude e almaami on darɗen ɗiɗi, haray o heɓaali juma. Nandi ɗii dalilji ɗoo, ɗi hewtaano mo kanko. Wa qaa'ilun yaqul, e wowloowo kadi no wowla, woɓɓe goo kadi wi'a, la tan'aqidul jum'atu illa bi thalathatin ma'al imam. Juma on fiɓataako, kontataake, timmata, si naa hara ko tato wondude e almaami on kadi. Tato, almaami watto e maɓɓe wona nayo. Wa qaa'ilun yaqul, wi'oowo kadi goo no wi'a, bi arba'atin, ko nayo. Wa qaa'ilun yaqulu bi sab'atin, wi'oowo kadi wi'a, woɓɓe goo no wi'a ko njeɗɗo. Wa qaa'ilun yaqulu bi tis'atin, woɓɓe goo inna ko njeenayo. Wa qaa'ilun yaqulu, wi'oowo goo no wi'a bi 12, ko 12. Konngol Imam Malik ngol. Wa qaa'ilun yaqulu, e wi'oowo no wi'a bi 20, ko 20. Wa qaa'ilun yaqulu bi 30, e wi'oowo no wi'a ko ɓe 30. Wa qaa'ilun yaqulu, e wi'oowo goo no wi'a, la tan'aqidu illa bi 40, juma fiɓataako si naa hara ko 40 juuli juma on. Wa qaa'ilun yaqulu bi 50, e wi'oowo goo no wi'a juma fiɓataako si naa hara ko 50 juuli. Wa qaa'ilun yaqulu la tan'aqidu illa bi 70, e wi'oowo goo no wi'a wonde juma fiɓataako si naa hara ko 70 juuli. Wa qaa'ilun yaqulu fi ma bayna dhalika, woɓɓe goo no inna hakkunde ɗon, hakkunde 50 e 70. Wa qaa'ilun yaqul, e wi'oowo goo no wi'a, bi jam'in kathirin min ghayri taqyidi, woɓɓe inna jamaa buy, hara happaali inni ko njelo, ko inni ko bussi non. Wa qaa'ilun yaqul, e wi'oowo goo no wi'a, innal jum'ata la tasihhu illa fi misrin jami'in, wo juma sellataa si naa e saare mooɓindirnde cuuɗi buy. Wa haddahu ba'duhum bi an yakuna as-sakinuna fihi kadha wa kadha min al-alaf. Woɓɓe goo happi e wonde nden saare mooɓunde yimɓe buy, yo taw hara hoɗuɓe ɗon ɓen ko ɓe guluuji haa saabakaari, guluuji haa saabakaari. Wa akharu, oya kadi, qaala no wi'a to, an yakuna fihi jami'un wa hammamun. Wo bee tawa e saare ka juma juuletee ɗon, yo taw hara jaami'u no ɗon, hurgooji kadi hara no woodi. Wa akhar, oya kadi qaala wi'a, an yakuna fihi kadha wa kadha, bee tawa ɗum ɗoo no ton, ɗum ɗoo no ton, ɗum ɗoo no ton. Wa akharu qaala innaha la tajibu illa ma'a al-imami al-a'zami. Fa in lam yujad aw kana mukhtalla al-adalati bi wajhin min al-wujuhi lam tajib al-jum'atu wa lam tushra'. Wi'oowo goo kadi no wi'a, goɗɗo goo no wi'a wonde juma waɗɗataako si naa hara ko wondude e almaami mawɗo on. Wonde si yimɓe tawi ɓe aldaa e lanɗo mawɗo on, haray juma waɗɗaaki ɓe. Wo kadi on lanɗo, président on, si tawii kadi o ko mukhtallul adalati, ida kana mukhtallal adalati, si tawii wonaa o nunɗuɗo, nunɗal makko ngal no barmi seeɗa, no boni seeɗa, yeeso wo yeeso tawi o nunɗaa, haray juma waɗɗaaki few, juma haray lawɗinaaka fes. Maanaa si tawii lanɗo on, président on, masalan, innen o fiimay, o nunɗaa. Innen o tooña yimɓe, o sokira yimɓe ni, o piyay, o ñaamay ngeenaari, maa o waɗay ɗum ɗo, ɗum ɗo. Noone woo noone no tawata haray ko wi'etee nunɗal kon haray no mankiri mo, ɓe wi'i wo haray oo ɗo hay si mo woodaa, Haray juma waɗɗaaki ɓe on jamaa ɗon fow. La ilaha illallah. Wona hadil aqawil e ko nandi e ɗi konnguɗi ɗo. Allati ɗin laysa alayha atharatun min ilmin. Ɗi alaa batte hun woo e ganndal. Batte, kala ko wiyetee batte ganndal alaa e majji. Konnguɗi wowliraaɗi nii tun tigi tigi on. Wala yujadu fi kitabillahi ta'ala. Woodaaka ka deftere Allah, wala fi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wonaa ka sunna Nelaaɗo Allah, harfun wahidun, harfeere wootere pet, yadullu, no tindina, ala madda'ahu, ala madda'awhu, e ko ɓe nodditii ko, min kawni hadhihi al umuri, wonugol ɗii ɗoo piiji, almazkurati, jantaaɗi ɗoo, shurutan, ko ɗi shartiiji, li sihhatil jum'ati, fii sellugol juma. Aw fardan, maa ko ɗi farilla, min fara'idiha, e farillaaji juma. Aw ruknan, maa ko ɗi tugaale, min arkaniha, ko ɗi tugaale, min arkaniha, e tugaale juma. Ala? Fa ya lallahi lal ajabi. E emba ŋalaw. Emba, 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 emba ko ŋalaw. Mimma yaf'alu ra'yu bi ahlihi. Ko feere tun waɗata yimɓe mum ɓen ko gollitirgol feere. Min doo ko ɗum mi yi'i. Min ko nii mi faamiri. Min ko ɗum ɗoo welatammi. O wi'i emba ɗum ko ŋalaw. Emba ɗum ko kaawee. Emba ko kaawee, ko feere waɗata yimɓe mum ɓen on ɗi ra'ayu ɗoo. Wonaa feere fii piiji aduna. Ko gollitirgol feere ka dalilji. On anndi no ton ɓe na ashaabu ra'yi. Yimɓe gollitirooɓe qiyaasiiji, gollitira haqqille mum tun, ƴetta ɗum waɗa dalil. Ko goonga, ra'ayu no ara nokkeeli goo tawa ra'ayu gollitirte, maanaa qiyaas tawa gollitirte, kono ko si tawii dalil alaa. O wi'i emba, emba gollitirgol feere tun, ɗum no waɗa yimɓe gollitirɓe ɗum ɓen hara ko, yani ko ɓe adda piiji ŋalɗinɗi. Wa ma yakhruju min ru'usihim, e ko yaltata e ko'e ɓee ɗoo, minal khuza'bilati, immorde e jilɓu jalɓuuji, penaale, shabihati, nanduɗi, bima yatahaddathu nnasu bihi, ko yimɓe yewtata fi majami'ihim, ka ɓe mooɓondiri ton. Wa ma yukhbiruna, e ko ɓe humpitata, ɓe fillitoo, fi asmarihim, ka hirdeeji maɓɓe, minal qisasi, immorde e qissaaji, wal ahadisi, e yewtereeji, al mulaffaqati, jillindiraaɗi, taarindiraaɗi. Wa hiya, ɗin le, ani shari'ati, gaa e shari'a, al mutahharati, laɓɓinaaɗo on, bi ma'zilin, hiɗi folli, hiɗi woɗɗondiri e muɗum. O wi'i ɗum ɗoo, ko ɓee karamokooɓe ɗoo, karamokooɓe go'o, ko ɓe addi kon, ɓe waɗi ɗii shartiiji ɗi lintuɗen ɗoo fii oo juma. O wi'i ko ɗum nannditata, ko yimɓe mooɓondira tun jooɗe, wano grand place ji, yimɓe ko retraite, yani jannga diina, retraite, jooɗo ɗon e jooɗo e daamuwal, daamuyewal, pusugol daamu, ko yewtetee ɗon kon haalaaji. Mo bee fillo, mo bee fillo ko anndi. Awa, menen fewndo ko men wonno huunde kaari, men yaano ɗo, men waɗi huunde kaari, o wi'i ko sifa non, o wi'i yimɓe wonɓe hiirude, yewtereeji hirde. Wonde nder yewtereeji hirde, a tawi woɓɓe no artoyna, ha, anndaa ɗo Nelaaɗo no maaki huunde kaari, hadisaaji tawa. A anndataa, la zimama laha wala khitam. Alaa bukkol, alaa ɓoggol. Ko taƴaa liɓaa. O wi'i ko ɗum, ko non ɗum wa'itata. Shari'a Allah on, a wowlitaa tun faale. Nde ɗa inna juma sellataa sinaa huunde kaari, anndi e no mawnigoy, juma sellataa sinaa yimɓe 12. E ko goonga, ɓen kadi hara hiɓe jogii ton shubuhaat, ɓe jogii dalilji fii kala ɗi maraa doole. Kono wi'ugol jooni juma sellataa sinaa lanɗo leydi ndin tawee. Ani maanaa mun jooni haray e leydi ndin ko njelo juulata juma? Ko seeɗaaɓe ni. Ɓay fow waawataa ko leydi ndin fow waawataa mooɓaade nokku gootun habboo président on yo ar o julna ɓe. Haray ɗun ɗoo wi'ugol juma sellataa sinaa huunde kaari, ɗun ɗoo haray no hulɓinii dey. Ko non kadi jooni wi'ugol juma sellataa sinaa ka misiide. Jooni fulasooji buy hara no woɗɗitii misiide nden, tawa ko kilooji bus ɓe immotoo ɓe fayda waleere tati fow hiɓe seppude ɓe yaha. Jooni imma ɓen ɗon Ko imma ɓe lettoo, ɓe tawa ko bee ɓe yaha ɓe juuloya juma on, sinaa ɗum juma fuutoo ɓe. Tawa no hiɓe waawa, hiɓe jogii almajaaja ka maɓɓe ɗon. Ɓe jogii juulirde, kono ɓe no nde udditaaka taw, nde hippaaka, nde waɗaaka ɗum ɗo, nde waɗataaka ɗum ɗa. Ya akhi, a ɗalii ɓee ɗoo moƴƴereeji bus. Ɓee ɗoo no waawnoo juulugol ɗon juma. Ɓe heɓa baraaji juma ɗin. Jooni non ko an wi'i sellataa. E oo konngol sellataa, yo taw hara no woodi ka cippuɗaa ɗon, hara helataa. Ko ɗum o faalaa en yewtude ɗoo. O wi'i, "يعرف هذا كل عارف بالكتاب والسنة." No annda ɗum ɗoo ko yewtaa ɗoo ko wonde ɗum ɗoo ko haala hirde, ko haalaaji ɗi alaa konnguɗi, ɗi alaa dalil. Kala annduɗo deftere Alla nden anndi sunna on. وكل متصف بصفة الإنصاف, kala siftorɗo sifa nunɗal, insaaf, ko jaɓugol goonga, ko nunɗugol, ko laaɓugol reedu. Kala siforɗo ɗum ɗoo no anndi wonde ɗii konnguɗi ɗoo wi'aaɗi ɗoo, ɗi alaa dalil. وكل من ثبت قدمه, kala mo tawata teppere mum nden no tabiti, ولم يتزلزل, nde dillaali, nde mortii, عن طريق الحق, gaa e laawol goonga, tawa ko mortinde, بالقيل والقال, ko wi'aama, wiitaama. Kala mo tawata wi'aama, wiitaama, mortinaali ɗum, hara himo anndi ɗii konnguɗi ɗoo, ɗii ɗoo naa huutorteeɗi. ومن جاء بالغلط فغلطه رد عليه مردود في وجهه. Mo addi faljere, jillindiri faljereeji ɗin, jillindiri konnguɗi ɗin. Galat. O falji, o ukkindiri piiji ɗin, haray faljere makko nden o jonnitete nde. مردود عليه. Wiyete ɗum ɗo haray ɗum ɗo ustaade en, alaaji en, ɗum ɗo haray men jaɓanaali on ɗum ɗo. مردود في وجهه. Si tawii le o faalaama sattinaade, ɗum bugitee ka yeeso makko, tappee ka yeeso makko. Hey! Menen men lanndaaki on, ɓay dalil alaa, men jaɓataa ɗum few. Faljere ko ni. An on, sa anndi ko faljere, torano mo Alla, si tawii o maayiino, kanko faljuɗo on, yo Alla yaafo mo. Kono ta huutoro non dey, a, ɓay ko ɓee ɗoo, ɓay ko alhaji en, ɓay ko cheikh en, ɓay ko docteur en, ɓay ko ɓee ko professeur ɓe, ɓay ko mawɓe amen ɓe, ɓay ko ɓee ko waliyaaɓe, ɓay ko ɓee huunde kaari. Haray ko ɓe maaki kon fii kala ko faljere, kono haray cippinen ɗon barki, wonen e ɗum. O woyee, sellataa. Faljere jonnitete faljuɗo on. Torani Alla yo Alla yaafo mo si tawii o maayi. Si tawii himo wuuri, o laaɓane reedu. He, Ceerno en, ɗum ɗoo dalil mum sellaa goy. Ɗon geli, yimɓe men buy ko ƴettirnoo ɗum ko anndaano. Si tawii a anndaa, goɗɗum addaama, innaama ɗum ɗoo ko ɗum ɗoo woni ko moƴƴi kon, a ƴettiray wa si tawii no moƴƴi. Naam. O wi'i ɗoo, "والحكم بين العباد هو كتاب الله تعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، كما قال سبحانه: فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول." وقال: إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا. وقال: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا، ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Wallahi, ka haala makko kan ɗoo ko haala labaaka. Kono non, ka muusi ka jilli e ñamaku seeɗa, wonande mo wowtaa sifa ɗun. Si tawii an ko wowtuɗaa kon, ko annduɗaa kon, laawol ngol wowtuɗaa ngol, ko laawol gootol. An a yeetaama wonde juma sellataa si naa timmu yimɓe 12. Juma sellataa sinaa hara ko e misiide nde tawata ko fanɗi wo, wano cuuɗi 20 no ton, jon galleeɓe 20. Tawa si ɓeeɗa alaa ɗon, hara ɓeeɗa no ɗaa. An ko ɗum ɗon tun annduɗaa. Ko ɗum ɗon tun, ɗen defte ɗon tun jannguɗaa. A nanii ka haala ɗoo, a ŋalɗay. Haray no waɗi ñamaku seeɗa. No waawi si tawii on tigi muynita ka 100, kono ko goonga on nii. Ndi neɗɗo on beru ko jannguɗaa kon, anndu ko seeɗa jannguɗaa, no woodi buy ko a janngaa, no woodi buy ko a anndaa, no woodi annduɓe ɓurɓe ma, bee jaɓaa ɗum. O wi'i, "Wal hakamu, ñaawoowo on, baynal ibaadi, hakkunde jiyaaɓe ɓen, si ɓe arii pooɗondirgol, an a wi'i ko ɗum ɗaa, mi inni naa ɗum ko ɗum ɗoo, ko hombo woni ko ñaawata hakkunde men?" O wi'i, "Huwa kitaabullahi, ko deftere Allah nden ta'ala o toowi, wa sunnatu rasuli sallallahu alayhi wa sallam, e sunna Nelaaɗo Allah on." Ɓay a wi'ugol ko ɗum ɗaa woni goonga, mi inna o woynaa ɗum ɗon, ko ɗum ɗoo woni goonga, konnguɗi men ɗin no fota. Ko kilo e kilo. A pooɗay tun, mi pooɗa. Jooni non ko honɗum hollata wonde ko an jogii goonga naa min? Maa ko min jogii goonga naa an? Ko deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Wano Allah subhanahu wa ta'ala o wi'iri non, "Fa in tanaza'tum, si on pooɗondirii fi shay'in, huunde, on pooɗondirii e mayre ka diina, farudduhu, nattee nden huunde nde pooɗondirɗon, yeddondiral ngal nattee ngal, ilallahi, faade ka Allah, wa rasuli, e ka Nelaaɗo Allah." Nattugol pooɗondiral ngal ka Allah, ko naɓugol ka deftere Allah. Ka Nelaaɗo, ɓay o faatike ko ka sunna makko. Allah wi'i kadi, fahin e aaya goo, "Innama kana qawlal mu'minina," anndu ko woni kon konngol julɓe ɓen, "idha du'u," si ɓe noddaama, "ilallahi," faade ka Allah, "wa rasuli," e ka Nelaaɗo Allah, "liyahkuma baynahum," fii yo ñaawo hakkunde maɓɓe, "an yaqulu," ko nde ɓe wi'ata, "sami'na," men nanii, "wa ata'na," men ɗoftike. Naa wi'ugol, "Hii, kon non." Ko Alqur'aana ko, ko maa ko ɓe ustaade on maaki ɗoo, ko goonga, ko non doyti, menen kadi meɗen anndi goy, no ka Alqur'aana, kono non, kono non. Kono non ɓay haray kadi, en anndi kadi haray sulhu on no woodi, en anndi kadi haray, si en waɗi ɗum haray mawɓe ɓen ɓe seytinay, en anndi kadi haray enen kadi naamuuji men ɗin no ɗumanni. O wi'i konngol julɓe ɓen ko woni, si ɓe noddaama, aree Alla e Nelaaɗo ñaawana on. Alla e Nelaaɗo ñaawi, a anndi ñaawoore nden ko yaa jaɓu, ko yaa wi'i, "Men nanii, men ɗoftike, hari mi anndaa. Wallaahi, karamoko en, hari mi anndaa. Ɓorde ɗon heɓi yeeso, mi jaɓi." E konngol ka o wi'i, "Falaa wa rabbika," o wi'i, "Falaa o woy wa rabbika, mi woondiri jeyɗo ma on. Laa yu'minuuna, ɓe wonataa gomɗinɓe, julɓe, hattaa yuhakkimuuka, haa ɓe ñaawine an, Muhammad, fiimaa shajara baynahum, kala ko yani hakkunde maɓɓe. Summa laa yajidu, refti ɓe heɓataa kadi, fii anfusihim, ka wonkiiji maɓɓe, harajan, ɓitteende, mone, mimmaa qadayta, ko ñaawuɗaa kon, wa yusallimuu, ɓe jaɓa, ɓe jebbiloo, tasliiman, jebbilagol." O wi'i, Alla woondi, mi woondi, mi woondirii jeyɗo ma on. Ɓe wonataa julɓe kamɓe yimɓe mofte maa ɓen haa ɓe waɗe an ñaawoowo hakkunde maɓɓe. Kala ko yani hakkunde maɓɓe, ɓe pooɗondiri, ɓee ɗaa naɓirɗaa, ɓee naɓirɗaa, ara wi'a ɓe, "Ne, he, wonaa ɗum, ko ɗum ɗoo woni goonga kan." Ɓe jaɓa kadi, ɓe jebbiloo, hara ɓe heɓaali ɓitteende ka wonki, wonɓe no jaɓira, "Awa, gasi, a, ɓay ɓe wowli ɗum, haray, jooni, awa, awa, jooni, haray, alaa ko wawɗen." Na alaa ko wawɗen. Tawi a heɓii dalil ka Alqur'aan, a heɓii dalil ka sunna Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam selluɗo. Tawi naa non woowirɗaa, naa non waawirɗaa, naa non tawruɗaa, ko yaa wi'i, "E, yo Alla yaafo ɓee mawɓe, Alla naadu ɓe aljanna." Ɓe anndaano no gasa, ɓe anndaano. Awa min non hannde kadi ɓorɗo ɗoo heɓi yeeso, haray min ko ko woni ka Alqur'aana ko selli kon ka sunna, ko ɗum woni huutorde. Ko nii woni ko haani kon. Fa haadihil aayaatu wa nahwuhaa, ɗee aayeeje ɗe ko nanndi e majje, tadullu, hiɗe tinndina, ablaga dalaalatin, ko ɓuri hattirde e tinndinde, wa tufiidu, hiɗe nafa, a'zama faa'idatin, ko ɓuri mawnde e nafoore, annal marji'a, wonde yiltorgal ngal, ma'al ikhtilaafi, wonde e luutondiral, on no référence on, huwa hukmullaahi, ko ñaawoore Alla nden, wa rasuulihi, e ñaawoore Nelaaɗo makko nden. Wa hukmullaahi, ñaawoore Alla nden, huwa kitaabuhu, ko deftere makko nden. Wa hukmu rasuulihi, ñaawoore Nulaaɗo makko nden, Nulaaɗo makko on, ba'da an qabadahu Llaahu, ɓaawo Alla tamii mo, ta'aalaa o toowi, ɓaawo o faatike, huwa sunanuhu, ɗum ko sunnaaji makko ɗin, kanko Nelaaɗo. Laysa gayra daalika, wonaa goɗɗum goo ko wonaa ɗum. ولم يجعل الله تعالى, Alla waɗanaali, لأحد, hay gooto, من العباد, jiyaaɓe ɓen, وإن بلغ, hay si o hewtoyii, في العلم, e ganndal, أعلى مبلغ, ka ɓuri toowude ka yottetee ton e darajaaji, وجمع منه, o mooɓi e ganndal ngal, ما لا يجمع غيره, ko ɗi woɓɓe goo ko mooɓaali e ganndal, Alla waɗanaali mo أن يقول, nde o wi'ata, في هذه الشريعة, e o shari'a ɗoo, بشيء, huunde, لا دليل عليه, tawa dalil alaa e muuɗum, من كتاب ولا سنة, immorde ka deftere maa ka sunna. Alla waɗanaali hay gooto e jiyaaɓe makko ɓen no o foti woo e ganndal, no o foti woo e martaba, no o foti woo e teddungal, no o foti woo e diplômeji. Alla waɗanaali mo yo o wowlu ka nder diina ka shari'a, tawa naa dalil. Immorde ka Alqur'aana, maa ka sunna Nelaaɗo, maa ka konnguɗi sahaaba ɓen, maa ijma e dalilji anndaaɗi ɗin. Wi'ugol tun, min haa, min ko min wowli ɗum. Ko min wi'i ɗum. Hee, ko ɓen ko, a anndaa ɓen ko professeur ɓe jogii, ko professeur ɓe. A anndaa ɓen ko shaykhuuɓe. A anndaa ɓen ko ɓe woni huunde kaari. Ɓen no lanndee dalil. Yee, a sikka ɓen no wowla goɗɗum hara naa dalil? والمجتهد, wonɗo e wakkilaade on, وإن جاءت الرخصة, fii kala ari neweende, له, fii makko kanko, بالعمل, gollirgol, برأيه, feere makko nden, عند عدم الدليل, saanga waasugol dalil, فلا رخصة, neweende alanaa, لغيره, mo wonaa mo, أن يأخذ بذلك الرأي, أو بذلك الرأي, nde o ƴetta nden feere ɗon, o waɗa nden ɗon ko nden woni dalil, كائنا من كان, wonɗo woo wonɗo. Yo, o heɓɓitii ɗoo non. Anndi so a yiltike ɗi konnguɗi to, e woɓɓe shartiiji, woɓɓe inna juma on ko bee tato, wano Abu Hanifa. Watto ɗon almaami on. Woɓɓe goo wi'i ko 12, wano Imam Malik. Woɓɓe wi'i ko 40, wano Imaamu Shaafi'i. E woɓɓe goo, e woɓɓe goo. Ko mujtahidun. Woɓɓe ijtihaad. Kono, hewtuɗo daraja waggol ijtihaad, himo newnana kanko si o ɗaɓɓitii dalil o yi'aali few ko haqqille makko ɗen ƴetti kon, ɓaawo o gollitirgol ko o mari feere kon fow fii hendagol, fii hawrugol e goonga kan, hawrugol e sawaaba on, hawrugol e ñaawoore sellunde nden, o gollitiri ko mari feere kon fow. Shari'a on ko wi'i kanko yo ƴettu feere makko nden o huutora. Himo newnanaa ɗum. Kono non goɗɗo goo ƴettoygol kadi nden ɗon feere makko huutora, anndoya non jaka nden feere ɗon no lunndii dalil, kono inna non, non min ɓay tun ko imaamu kaari mi jokki. Fii kala ɗoo konngol maɓɓe ngol no luutondiri e dalil on, kono non menen meɗen ɗon, men alaa yaltude e laawol makko ngol. Luttuɗo on newnanaaka ɗum dey, ko ɗum o faalaa en wowlande ɗoo. O wi'i, وإني, no min, كما علم الله, no Alla anndiri non, لا أزال, mi seeraali, أكثر التعجب, ɓurɗo ɗuuɗude ŋalaw, من وقوع مثل هذا, yanugol sifa ɗum ɗoo, للمصنفين, wonde wallifotooɓe ɓen, وتصديره, e wattirgol ɗum yeeso, في كتب الهداية, e defte fewnayɗe ɗen, defte peewal ɗen, وأمر العوام, e yamirgol yimɓe niinalanii ɓen fof, والمقصرين, e raɓɓinɗinniiɓe ɓen, باعتقاده, fiɓugol ɗum ɗon, والعمل به, e gollitirgol ɗum ɗon. وهو, ɗum le, على شفا جرف هار, tawa ɗum ko e takko wimbo fokkutungo yanugol woni. ولم يختص بمذهب من المذاهب. Ɗum hertoraa laawol e laawi ɗin, ولا بقطر من الأقطار, wonaa senngo e cenɗe ɗen, ولا بعصر من العصور, wonaa e zamanu e nder zamanuuji ɗin, بل تبع فيه الآخر الأول. Accu kan wurin jokkitiiɗo on, sakkitiiɗo on, attiiɗo on, sakkitiiɗo on jokkuto attiiɗo on. كأنه أخذه من أم الكتاب, a sikkay ko ƴetti ɗum ko e nder Alqur'aana on tigi. وهو حديث خرافة, ɗum le ko hadiis meere fenaandeejo. وقد كثرت التعيينات في هذه العبادة, gomɗii ɗuuɗii toɗɗagol ko bee ɗum ɗoo, bee ɗum ɗoo, bee ɗum ɗoo e ɗee dewe ɗoo, ɗum woni o juma. كما سبقت الإشارة إليها, wano attori non sappagol e ɗum ɗoo, بلا برهان, ngol toɗɗagol ɗon ɗuuɗi, alaa dalil. بلا برهان, ko aldaa e dalil, ولا قرآن, wonaa Alqur'aana, ولا شرع ولا عقل, wonaa shari'a, wonaa haqqille. Ɗo o ƴetti ko zahiriyankooɓe ɓen watta kon. Ibnu Hazm ɗo ko Ibnu Hazm woni karamoko makko. Felgol ngol tiiɗi moƴƴi, ɓe inna لا شرع ولا عقل. Ko goonga, kono o muusin feloore nden seeɗa. Almuhim, ko faalaa wiide en ɗo, himo ŋalɗi defte buy, defte fiqhu, defte peewal, hani defte huutorteeɗe, nafooje moƴƴi non. Hiɓe addi ɗun ɗo, ɗii shartiiji addi ɗun ka dambugal juma. Yewti fii mun kadi, farli, fayda embi farlude yimɓe ko bee ɓe huutora ɗun. Si ɓe wi'ino bete no yiɗaa, haray no sindi. Kono ɓe inna bee juma sellataa, sinaa ɗun ɗo, sinaa ɗun ɗo, sinaa ɗun ɗo, sinaa nde nokkuure ɗo, sinaa adadu on fotu ni, sinaa hoɗo ngon fotu ni, sinaa ta'yinaat. Alaa dalil few. Dalilji wo tawa no woodi shubuhaatuji, no woodi dalilji, kono wonaa yonɗi ko yaakitore. Haray ɗun ɗon fow hatta juma sella no wiiruɗen non. En tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah yaafo faljuɓe ɓen fof windi ɗun ɗo ka defte muɗum. Haray ko en anndu mo bee ko beru ko Allah udditan ɗun kon, ko ɗun o waawata windude, ko beru ko Allah faamini kon o waawata faamude. En tori Allah yo Allah yaafo faljuɓe ɓen e muɗum, enen kadi o danda en jokkugol faljuɓe ɓen e faljireeji maɓɓe ɗin, o arsika en yiitugol goonga e huutorgol goonga kan. Haray, inchallahu, ko ɗo wonɗen e daraade hannde. E darsu men aroowo on, si tawii hara hiɗen wuuri, hiɗen selli, ko ɗun hilniɗen, haray ko fuɗɗortoɗen ko khutuba fii juma on, inchallahu tabaraka wa ta'ala. Luttuɗi wano minitaaji 3, jonniten ɗun ɗon e musiɓɓe wonɓe e heɗaade ɓen. Kono ko adii ɗun taho, goɗɗo goo no lanndi, sonnaajo, mi tanƴinii tun fayda ngal lanndal ɗon tun heƴata ɗon. Sonnaajo on o wi'i, fewndo ko o ƴamaa, ko o jommbaa, ko ben moodi makko wi'ino waɗanii mo dammi tati teŋe on. Jooni non ɗin ɓe jonnaano mo ɗi, ɓe jonnaano mawɓe makko ɓen kadi. Won non haa ɓen ɓe faati. Lutti kanko e moodi makko. Ɓe jiidodii non jooni, ɓe heɓi ɓiɓɓe, heɓi taaniraaɓe. Kono haa jooni ɗin dammi teŋe on haa jooni o yi'aali few. Jooni non esiraaɓe makko o wi'ino ɓe waɗii ɓen, ɓen ɗon faatike, ɓe jonnaano mo. Moodi makko so ka o wowli fii ɗun ɗon woo, haray ko sonko. Ko gere. Imma ɓe taƴa gere, ɓe sonka, ɓe ɗumanno, maa ɓe taƴoo mo, ɓe fanka but, ɓe jokka. Ko honno o watta? Ɗun ɗoo ko ella moolnaaɗo nde gorko on. No farlii gorko on yo jonnu sonnaajo on dammi tati. Maa o toro sonnaajo on yaafuyee. Wallaahi, si o jonnaali sonnaajo on dammi ɗin tati, teŋe makko on, ko ben makko fodunoo kon waɗaali. Jooni ben makko, kanko gorko on fodiino waɗaali, jooni fawtike mo kanko. Ɓay kanko woni e dakmitaade e sonnaajo on. Si o jonnaali mo ɗin dammi ɗon, holli mo baawal. Sonnaajo on muñaaki ko ka baraaji makko ittoytee ñande darngal embere dammi tati sonnaajo on jonnee. Ɗun non haray no muusi goy. Wallaahi, ŋappitaneede baraaji yawmal qiyaama na wonde ma haray no hoyi. No o gorko yo eto, o jonnita sonnaajo on teŋe makko on gila jooni. Jooni na ben makko kanko farli dey, ɓay ben makko foduno ɓe hunnaali, ɓe faatike ɗon hakkunde maɓɓe Alla ton ko ɓe hunnaali fodoore nden kon. Si tawii ɓe marno feere. Kono kanko no waɗɗii mo yo jonnu sonnaajo makko on teŋe on. Feƴƴi ɗon, o lanndii kadi, o wi'i moodi makko, sonnaajo goo wi'i moodi mum, no gasa ko gooto, no gasa hiɓe serti. Moodi makko julnay mo, kono moodi makko ɓeyday wonde karfeeje e nder wano Faatiha on. Wano ka "Iyyaka na'budu", o inna, "Wa iyyaka na'budu." "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in", o inna, "Wa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Wonde "Ihdina sirata", o inna, "Wa ihdina sirata." Ani o ɓeyday waawuji, o ɓeyday waawuji e nder ko o janngata kon, wonde ka Faatiha, wonde kadi ka corteeji luttuɗi. Ko honɗun woni ñaawoore o sonnaajo juulugol ɓaawo moodi muuɗum mo tawata jannde mum nden ko nii wa'i? Taban ko wi'eten taw o gorko ɗoo mo tawata ɓeyday karfeeje e nder Faatiha on ɗe jeyaaka ton. Yo eto o jannga Faatiha. Ñande woo mo jentaade no Faatiha janngirtee. Hannde, sa faala ko Sudaysi, heɗotoɗaa ko janngata kon Faatiha. Sa faala ko Hudayfi. Sa faala ko Abdullah ibn Awad Juhani. Sa faala ko kaari, sa faala ko kaari. Ko honɗun hay heɗoɗaa no janngirtee non, sellinaa jannde maa nden? Sa a yawike karamokooɓe wonduɗaa ɗoo ɓen, ɓay kiidi ko lekki kono ñawndataa, ɓay no wonda bimbi kiikiiɗe. Jooni ndaaru karamokooɓe goo muutiiɓe, hannde Alla no waɗi ɗun ɗon no newi. sellinaa Faatiha maa on, ɓay ko Faatiha on, ko tugalal, ko farilla e farillaaji julde nden. Kono fii ɗun ɗon tun, hatta sonnaajo on no waawi juulugol ɓaawo moodi muuɗun, kono kanko sonnaajo on yo janngu Faatiha makko on haa sella ken. Oo ɗoo ko lahnu khafiif. Nde faljere ɗoo ko faljere nde juutaa, nde bonnataa julde nden. Fii kala en wi'ay kanko gorko on yo eto o sellina Faatiha makko on. Kono non si tawii ko non o waawiri fewndo on taw, hatta julde makko nden sella haa o waawa sellinde Faatiha makko on. Mi tanƴinii haray ɓe sappike to, wonde haray ko haa ɗoo ɓe newnanoo en. En jarnii ɓe, en weltanike ɓe moƴƴi. En weltanike kala gollooɓe radio Bonirga ɓen fow mo bee kala ka woni. Onon heɗitiiɓe ɓen, ko onon woni njuuru on, ko onon woni njuuri ndin, hiɗon jarnaa, hiɗon weltanaa, hiɗon du'anaa. En tori Allah subhanahu wa ta'ala en fow yo Allah weltan en, yo Allah jarnu golle men ɗen, yo Allah o ɓoynan en radio on, yo Allah longin karamokooɓe yewtooɓe gaa ɓen konnguɗi ɗi o yiɗi o yarli, hara ko wonduɗi e goonga, hara ko wowliraade kadi sabu Allah subhanahu wa ta'ala. O nafra kadi onon wonɓe heɗitaade ɓen, wonɓe e finansude radio on ɓen, ɓay ko memmini wo, hara no woodi ko woni e memminde ɗum. Haray en weltanii ɓe, en jarni ɓe, yo Allah ɓeydu jawdi maɓɓe ndi, waɗa barki e mayri, waɗa hijaabu e mayri, waɗa njoddi ndi hara ko aljana muɗum towde. Wa jazakumullahu khairan. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin.